Totok Putri Santri. Sekarang Bhinneka apa nih yang mau ditotok lagi? Kita on board bareng Bus Jos. Padatan arus balik menuju arah Jakarta. Para pekerja akan segera berbalik ke Jakarta karena habis weekend. Terlihat di sepanjang jalur Pantura Patok Besi Ciberes ini, kendaraan bermotor sedang berhenti di pinggir jalan karena kondisi di Pantura saat ini sedang hujan. Oh, itu AC Jagat Satrianya Bhinneka tuh. Wipernya hanya satu yang aktif, jadi yang satunya tidak aktif. Hujannya cukup deras.
dapat. Oke, diam. Iya, iya.